Lakha 25 Nilip constituency keparlo Therepo chiklo niphai throksi arni Chokela Vive Rongpi arong asar Bapuram Rongpi ahem achatai along kevangji Nilip ahavar along thedung lapen ongdung rat kachingrum ameipi kepadoponji aphan tirikam amei keseng padopontanglo. Non kevangji Therepo chiklo niphai 13 arni Chokihola Higher Secondary School adung along open stage along Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong kadokave constituency along 26 arat armu party chipupepin lapen dhorom chipupepin pen bang 10,000 sose arat armu kachetongji aphan chesik chedangpontanglo. Laso amei kepadopon nangkok alamthe jasemet lake methang alongle phelang kachiraikom thekji, adui ahoi lapen ingnam kachiraikom thekji aputhak jasemet labangso aputhak aphansi rat ameipi kepadoponji aphan tirikam amei keseng padoponlo. Labangso along kepatirpipon Nilip havar Karbi Rong Asar Amei, KATSSA lapen SGB atum chelangpet pensi labangso ameipi kepachunponji aphan chesik chedangpon pamelo. Laso ameipi kepadoponji arni ongdung Karbi akhei ning isi kachingri lapen kacherap angthek chetongpet ra sai dengponlonang pusi pherangke athengno Nilip Karbi Rong Asar Amei rapchunbang Edwinson Teron lapen nongnam kachethangklong KATSSA ameiphu Samson Ingti, Mukrang Ingleng atum klardak pen lamthe pangdakponlo. Lapen tirikam amei keseng along ongdung Nilip havar Karbi Rong Asar Amei kongchunbang, rapchunbang, dunmeiphu atum, arongtin arong asar atum, SGB atum lapen Nilip ahavar manpeng kedo kethe keding abangphu abangphi atum chetongdunsi mesen pen tirikam amei keseng pachunponlong pamelo. Lasi dak kevangjilang Nilip ahavar along penang an akesung do, lasi hala rat chetopak rat ahong klam alongsi alanglitum labangso rat akemang, rat atum kopilo keklemji haladak labangso kachingvai kachingsai aphansi ladak Nilip ahavar Rong Asar Amei atum abangke niphai 13 March arni abangke ongdung adim abangke lake Chokihola High School. High School mane open stage alongsi labangso amei abang padoponpo. Lahelo lasi choningri padikrimlo. Lasi ilitum Karbi tangte Karbi, Karbi ning isi donang, Karbi angkleng isi donang. Athe ladak kebe keche Bihari, Bengali lapen Miya atum ilitum Karbi atum alongle patta dolor dolor pi sitame nangkethi bor-i pen ajok penang an Karbi atum akesung do apotsi non abangke longle phelang kepejok nangji pote Karbi do-an abangke ning isi pen akesong kachesong nangke akenangji abang akenangsotlo. Lapusi do-an a-Karbi abang chingrumlonang. Keche aso atum aron re pen kedo kethak labangso abirta nelitum che-ensi lahai chethekponlonglo. Lapen longle adui ahoi pini arni an tame Nilip arlo nelitum methang tame adui ahoi kachijinine lasonsi doponkoklo. Lasi labangso aphan nelitum inut banghini abidi kedodun pen lamthe chepachoiponsi labangso aphan nelitum rat ameipi kangniponji aphansi nelitum pini labangso pini niphai throksi Therepo 2026 pini ladak Vive Rongpi arong lo charli ahem along chetongponsi labangso amei arsikjit chingvaiponlo. Lasi labangso amei rat ameipi Nilip angkangpi rat ameipi kachingrumji lake non kevangji niphai 13 Therepo 2026 Bhomta arnisi labangso rat kachingrum ameipi ingniponji. Lasi halabangso arnisi akenangsot alam an, Nilip arlo keduk kesung alam an nelitum halabangso arnisi nelitum chethan chimumponpo. Lapen halabangso arnisi do-an bidi suri tame kachipiponji aphansi pini ke labangso amei reception keseng asonsi pini ke labangso amei nelitum ingniponlo. Lasi halabangso arni nelitum choningriponlo Nilip havar Karbi Rong Asar Amei pen Nilip arlo kedo ladak ke song alam ave, dhorom alam ave, lapen party alam ave. Halabangso arni nelitum choningriponlo Karbi Rong Asar Amei pen kethek kere do-an tame, lapen abidi kedo atum, keplang atum sitame, keduk atum sitame, lapen social organization do-an tame, lapen ladak ke rat chari asong do-an tame nelitum phaponlo lapen nangchetongdun nangji pusi nelitum ning aklong pen choningripo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.